Үтүө күн буолуохтун. Аҕам дьоно быыраах Карелия иһэриттэн Онежскай күөл чугаһыттан, кытылыттан эҕэрдэ тиийиэхтин эһиэхэ. Бу сир дойду бэйэтэ туспа тыыннаах, туспа эйгэлээх, эн биир хайа баҕарар сир муннугун курдук. Ол онно холбоон бэйэм саныыр санаабын тылга тиһэн бу аныгы устар тэрилгэ киллэрэн эһиэхэ тиэрдиэхпин баҕардым бүгүн сарсыарда. Үтүө күн үүннэ биир айыҥҥы күн эмиэ аҕаланна, кэлии-барыы буолла. Онтон ыраах тэйэ сылдьан сахам тиһин сирин туһунан иһиттэхпинэ аҥардас ааҕан билэн эрэ буолбатах, көрөн-истэн эрэ буолбатах, ис эйгэнэн ылыктаатахха дьоҥҥо-сэргэҕэ улахан долгуйуу ис эйгэтигэр кэтэһии-манаһыы туруга билигин үөскээтэ. Ил Дархаммыт көннөрү дьоҥҥо эмискэ барарын туһунан биллэрбитэ. Онтон ол кэнниттэн атын хамсааһыннар буолбуттара политическай эйгэҕэ. Бу хас биирдии киһи эн биир өйүн-санаатын таарыйар кутун-сүрүн таах аттынан ааһан хаалбат син биир кытыарар бу эйгэҕэ. Хаһан эрэ Норвегияҕа сырыттахпына атаһым доҕорум литовец киһи ыйыппыта эһи сахалар ахсааҥҥа хаһый диэн. Онно биэс сүүсчэкэ тыһыынча кэриҥэ эбит диэбиппэр оо диэн баран саҥа тоһо баран хаалбыт. Онно аһатах аҕыйахпытын истэн Хонньуйар буоллаҕа дуу дии санаабытым, киһим тохтуу түһэн баран этэр: «Наһаа аҕыйах ахсааннаах эбиккит ол аата эн куккар-сүргэр, өйгөр-санааҕар үгүс даҕаны элбэх дьонуҥ-сэргэҥ туһугар ыарыыны боль диэн нууччалыы эттэххэ илдьэ сырыттаҕын, санааны-оноону илдьэ сырыттаҕын» диэн эппиттээх. Кырдьык оннук буолар. Төһөнөн аҕыйах ахсааннааххын даҕаны бэйэҥ дьонуҥ туһугар өйгүнэн-санааҕынан ыалдьарын сүрэххинэн быаргынан чугаһыҥ күүстээх буолар. Ол айылҕа бэйэтин эмиэ биир оҥоһуута. Онон биһи биллэн туран сахалар билигин хас биирдии киһи бэйэбит санаабытын, толкуйбутун бу кэмҥэ тиэрдэ сатыырбыт, этэ сатыырбыт, этэрбит хайаан даҕаны наадалаах ордук. Ол гынан баран ааспыкка эппитим курдук бэйэ-бэйэни ытыктаһан, бэйэ-бэйэни убаастаһан дьон мөлтөҕүнэн онон үктэл оҥостон үөһэ таххыбакка дьон сыыһатын далаһа гынан ону суол гыммакка манна дьэ билигин саха киһитэ бэйэтин түмсүүлээҕин көрдөрөр кэмэ кэллэ. Дьону хайдах гыныахха сөбүй диэн Син биир хайа баҕарар киһи толкуйдуур буолуохтаах. Хайдах гыннахпытына түмсүүлээх буолуохпутуй диэн үгүс элбэх мөккүөр бу социальнай ситимнэргэ таххааччы. Онто таххан баран үксүгэр мөккүөргэ тиэрдэн биһээччи. Манна бастатан туран миэнэ эрэ өһөп диэн толкуйтан тахсыахха наада. Миэнэ эрэ өһөп диэн санааҥ бэйэн искэр буолара. Бэйэн искэр толкуйдаан бараҥҥын, бэйэҥ кырдьыгыҥ искэр атын дьоҥҥо эн сөп, бэйэм бэйэҥ этэргин сөп дии саныыр буоллаххына, ону дьоҥҥо хоҥнобоккун ээ. Онно дьон ону дьоҥҥо тиийэҥҥин олох дирбиэн-дарбыйан хара күүскүнэн тиэрдэ сатаабаккын. Искэр, бэйэн искэр итэҕэлиҥ күүстээх буоллаҕына, бэйэҥ кырдьыккар бэйэҥ көрүүгэр. Ол гынан баран буоллаҕына манна бэйэҥ көрүүгэр кырдьыктаах буолан бараҥҥын аны атыҥҥа аһаҕас буолуу диэн баар. Үөрэнэргэ, ылынарга, атын киһи этэрин сатаан истэргэ аһаҕас буолуу диэн. Ол баар буоллаҕына Киһи бу эйгэҕэ аныгылыы тылынан эттэххэ энергия хамсааһыныгар аһаҕас буолар. Онтон миэнэ эрэ сөп диэн баран бүтэйэн хааллаххына бүөлэнэн хаалаҕын. Оччоҕуна тугу да киллэрбэккин. Ол маны дьоннор политикаттан, норуот олоҕуттан тэйитэн кэбиһэллэр бу өйдөбүллэри. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына архааҥылыы өйдөбүл кэлэн киирэн хаалан Мин дьэ бу күүстээх санаалаах буоллун, амбициялаах буоллум, онтукпун тиэрдэммин баран иһиэхтээхпин диэн өйдөбүл баһыйан биэр. Бу сүрдээх уустук өйдөбүл. Олоххо туттуохха дии санаатахха. Мана айылҕа тыынынан барыы диэн, айылҕанан барыы диэн. Биһи билиҥҥи салайааччыбыт, билиҥҥи кэлэр киһибит ким да буоллун. Мин манна личность диэҥҥэ тохтуу сатаабаппын. Ким да буоллун, өйдөөн-төйдөөн көрөн манна аан бастатан туран кини сүрүн сыаннаһа норуот туһугар диэн буолуохтаах. Манна биһи биир албыҥҥа киирэн хаалбыппыт аат-суол диэн баар. Аакка-суолга баран хаалыы диэн. Ааты-суолу хаалларбыт киһи диэн. Аат-суол диэн кэмнээх эрдиилээх уонна норуот кыраҕа хараҕа сүрдээх кыраҕы. Инньэ гынан кини ааты-суолу Кэнники кэм-кэрдии ааспытын кэнниттэн историктар ийэнэр төһө да токурута сатаабыттарын иһин сорохтор онно саныыллар, норуот диэн үүрүллэ сылдьар, киниэхэ хайдах идеяны хоҥнууллар, ол идеянан син биир кини барар диэн. Холобура, сэбиэскэй кэмҥэ наада буолбутугар хайа эрэ киһини бу булан ылан бараннар кинини лидер курдук көрдөрөннөр сорох историческай көстүүлэри ханарытан, токурутан норуокка биэрбиттэрэ хаалан билигин сылдьар диэтэхпитинэ ымыйа. Норуот бэйэтэ толкуйдуур, норуот бэйэтэ билэр, норуот бэйэтэ ырытар, сылыктыыр, онтон уопсай син биир санаа таххан кэлэр. Уонна ол аатыҥ-суолуҥ буоллаҕына улахан эйиэхэ тугу даҕаны биэрбэт. Син биир кэм-кэрдии кэлэн эн олохтон туоруугун ыччаттарыҥ бараллар, эн тускунан өйдүүр-саныыр дьоннор бүтэллэр. Оннооҕор кырдьаҕастар аҕыс уоннаах кырдьаҕастар этэллэр. Дэриэбинэбэр олорбут олохпор тиийбитим, миигин билэр биир да киһи суох диэн. Ол курдук уларыйа турар. Тоҕо уончалаах киһи собус-соҕотоҕун хаалан хаалбыта диэн элбэх. Эн уларыйа, уларыйа турар, кэмин кэрдииҥ ааһан иһэр. Ол история оһоруллан хаалан хаалбыта ханна эрэ абзац буолан хайа эрэ кинигэҕэ сурулла сылдьыаҕа, онтон иһин биир дьон норуот санаатыгар үйэлэр тухары олох өлбөөдүйбэт аат-суол диэн суох. Онон аакка-суолга албыннатыы диэн ити эмиэ бу сыыһа суол. Онон аат-суол туһугар дураһыйбакка, халайааччы буолар буоллаҕына кини бастатан туран хайаан даҕаны дьонун, норуотун бу билиҥҥи кэм туһунан толкуйдуохтаах. Билиҥҥи кэмҥэ хайдах буолабыт диэн. Уонна билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһиэхтээх. Билиҥҥи кэмҥэ өй олус наһаа баһыйда. Ол өйдөөх дьоннор тахханнар, оҕуруктаах өйдөөх дьоннор тахханнар, халайааччы буоланнар, дьэ бу олоҕу оҥостуулара олоххо бэйэлэрин сыаннастарын соҥнооһуннара ол күүһүрдэ билигин. Бу сүрдээх уустук өйдөбүллэр. Маны кылгас устууга киһи хайдах даҕаны барытын быһааран биэрбэт. Ол гынан баран бу эйгэтигэр киһи аҥардас ол урукку үлэлээбит үлэтинэн буолбатах, аҥардас үөрэҕинэн буолбатах. Манна дьэ бу өйө ону кытта туруга. Өйүҥ буола туруккуттан тутулуктаах үрдээх. Инньэ гынан дьэ бу төһөнөн аһаҕас туруктаах, төһөнөн көҥүл туруктаах, оччонон кини өйө айылҕатын кытта ситимнэһэн күүстээх, киириилээх-таххыылаах буолар. Инньэ гынан буоллаҕына дьэ манна хорсун турук диэн. Билигин сахалар аҕыйах буоламмы хас биирдии саха киһититтэн наһаа улахан тутулуктаах буолла. Бу хорсун туругун диэн буоллаҕына ньэгэй быһыыны кытта туох да ситимэ суох, сибээһэ суох. Ньэгэй быһыы диэн, ол аата ньэгэй буолуу диэн. Сирэйэ-хараҕа суох буолуу диэн, нааглай буолуу диэн аныгылыы эттэххэ. Билигин буоллаҕына эмиэ өйдөбүл баар иннэ. Төһөнөн киһи бу нааглай даҕаны, оччонон кини тахсыан сөп диэн. Сирэйэ-хараҕа суох төһөнөн баран иһэр даҕаны. Оннук буолбатах. Һин биир эн киһилии тыыннаах буоллаххына, дьон туһугар ханыыр санаалаах буоллаххына эрэ, дьоҥҥун-сэргэҕин сүрэххинэн-быаргынан ылынар буоллаххына эрэ, оччоҕуна эрэ эн дьиҥнээхтик дьону-сэргэни бэйэҕэр тардыаххын сөп. Ол иһин манна кырдьыктаах буолуу диэн тахан кэлэр аны. Манна эмиэ толлуохха, саллыахха сөп. Бу киһи кэлэн үөрэтэн эрэр диэн. Туох айылаах бэйэтин билиммит киһитэй, туох айылаах. Ол гынан баран билигин саҥарар кэммит кэллэ. Бэйэ-бэйэбитигэр соҥноон буолбатах сүбэ-ама курдук биэрэн. Дьэ манна эн хайдах да гыммытын иһин билиҥҥи кэм бу үтүүтэ-анньыыта сүрдээх күүстээх. Төһө даҕаны үтүө санаанан эппитиҥ иһин син биир эйигин кэннигиттэн кэлэннэр дьэ бу киһи бэйэтэ биллээри көстөөрү бу киһи бэйэтин аатын-суолун бу маннык быыһык кэмҥэ туһанан үрдэтээри диэн. Онно дьэ кырдьыктаах буолуохха наада. Билигин уолаттар бааллар. Мин бу өссө республика халайааччыларын диэки өттүгэр оччо болҕомтобун уурбаппын кырдьыктаахтык эттэххэ. Ол аата хайдаҕый диэн. Мин буоллаҕына билигин бу норуоту маассаны хамсатар уолаттар бааллар. Ол дьоҥҥо туһаайаммын этэбин ордук. Тоҕо диэтэххэ бу аллара өттүттэн хамсааһын билигин бардаҕына Оччо уопсай санаа үөскээтэҕинэ, бу тойон киһи, халайар киһи ханна да барар кыаҕа суох дьиҥинэн биир өттүнэн ылан көрдөх. Туох барыта хастыы эмэ өрүттээх буолар. Онно бу Сахабыт сирин эйгэтэ үрдээх улахан биһиэхэ көмө буолар. Хайдах көмө буоларый диэн. Тыыны наһаа үчүгэйдик тутар саха сирэ. Дьон уопсай тыына хайда үөскээтэй, ол тыыны саха сирэ айылҕата тутан, ол тыыны тиэрдэр бэйэтэ күүстээх. Бу биир уратылаах саха сирэ онон. Сахабыт сирэ ылан көрдөххө, арҕаа өттө Соҕурууттан хоту дылы, үөһээ аллараттан үөһээҥҥэ дылы картаҕа көрдөххө барыта аламаас. Илин өттүн көрдөххө соҕурууттан үөһээҥҥэ дылы бу Алдантан үөһээ Халымаҕа дылы барыта көмүс. Быккардыгар дьэ бу биһиги сахалар олохсуйаммыт аны буоллаҕына хайаларынан төгүрүччү иилэнэн турар. Манна аллара өттүттэн буоллаҕына ирбэт тоҥ бэйэтин тыынын тиэрдэ турар. Инньэ гынан буолла манна бэйэтэ сүрдээх дьикти эйгэ үөскээн таххар. Ол эйгэ буоллаҕына биир сүрүн уратыта тэппитим курдук киһи тыынын тутар. Киһи санаатын холбоон, элбэх дьон санаатын холбоон тыын оҥорон салайар тыын буолар. Биһи манна билигин санаабытынан түмсүүлээх буоллахпытына, биир оҕус санаанан, өйүнэн санаанан салайтарар буоллахпытына, сирдээҕи олох өттүгэр баҕар тус-туһунан көрүүлэр да буоллуннар. Онтон киһи диэн сүрүн, хаамыы сүрүн улахан сыаннас эйгэтигэр олох диэн, айылҕа диэн бу эйгэҕэ биир көрүүлээх буоллахпытына, манна биһи үрдээх улахан тыыны үөскэтэбит. Ол тыыммытын тылбыт холбуур. Тыл туһунан анаан кэпсиэҕим. Тылбыт үрдэ ураты, үрдэ улахан күүстээх. Маны эмиэ дириҥник өйдүөхпүтүн наада. Онтон дьэ бу тыын үөскэтиитэ диэн. Тыын үөскэтиитэ диэн буоллаҕына бу алгыһынан барар үксүгэр. Улахан алгыстар оҥоһулланнар бу магия курдук бэйэтэ эмиэ. Ол гынан баран сырдык, ыраас эйгэни оҥорор. суолу тутар үрдэ улахан эйгэлэр. Өбүгэбит маны бу кистэлэҥнэри биһиэхэ хаалларбыт тиэрдибит. Маны биһи таба туһаннахпытына, маны биһи өптөөхтүк дьаһаннахпытына, манна үрдэ улахан күүс сылдьар. Ону эрэнэн-эрбэнэн харыстыахпытын наада. Алгыспытын харыстыахпытын наада, хомуспутун харыстыахпытын наада, тойукпутун харыстыахпытын наада, оһуохайбытын харыстыахпытын наада. Тоҕо диэтэххэ бу балар барыта үрдээх улахан үлэлиир эйгэлээхтэр. Ону көрөр-истэр айылҕалаах дьоннор үрдээн билэллэр. Манна сытар саха күүһэ. Манна кистэнэ сылдьар. Алгыһы билигин ырыаһыты кытта тэбис-тэҥҥэ кэлэн сыбаайбаҕа урууга алгыстаан инник токурутан ханарытан биһэрбит эмиэ оччото үчүгэйэ суох. Улахан кэпсэтии быһыытынан бэйэм билэр дьоҥҥор Тиэҥин бастакы бириэмэҕэ ити үчүгэй этэ. Алгыһы суолтатын улаатыннарарга бастакы хардыы. Онто кэнники түөр буоллаҕына билигин инник гынар төрүт олох сыыһа. Миэхэ эрийэн баранна холуора ыйыталлар эн алгыһыҥ сыаната төһөнүй? Инник диэн төрүт табыллыбат буоллаҕа дии. Ырыаһыты кытта кэлэн ыллаан сааратан барар киһини кытта алгысчыты тэҥҥэ тутар буоллахтарына бу төрүт табыллыбат дьыала. Оннук буолуохтаах. Сыана ыарытыта диэн буолбатах, суолталааһын диэн баар буолуохтаах манна. Мин холобура биир бэйэм билбэт дьоммор алгыстаабаппын, эппиэтинэһэбэт. Тоҕо диэтэххэ, убайбаҕа, урууга, алгыска тиийэн бараҥҥын, алгыстыы тураҥҥын ыччаттар олохторун барытын көрөҕүн. Сүрүн өттүн хайдах буолуохтарын. Онно ылыммат дьон ортотугар тураҥҥын эн бу көрбүккүн уларытарыҥ сүрдээх уустук буолар. Ол иһин билигин те мин атастарым, доҕотторум, билэр дьонум ыаналыыр өттүлэрэ Бу хороҕор дьон түмсүөн иннинэ анаан-минээн оҕолорго алгыс оҥоруохха диэннэр алгыстаталлара баар буолааччы. Бу ордо өп дии саныыбын мин. Эбэтэр олох чугас дьоннорун урууларын ыҥыран бараннар эмиэ олох чугас убайдарын, эдьиийдэрин ыҥыран бараннар бастаан кэпсэтэн, аҕылыччы оонньуу көр курдук оҥорбокко саҥаран-иҥэрэн Уоскуйан, биир тыыҥҥа киирэн баран дьонтон алгыстаан киирэн бардаха бу олох букатын атын буолааччы. Оһуохайбыт эмиэ биир оннук. Оһуохай диэни билигин оһуокай диэн оонньуу көр ити кы дорхоон олох сымнаҕас ымнатан биһэр. Бэтэрээтэх дорхооҥҥун бэтэрээтэ аҕалан кэбиһэр. Оһуохай диэн оһуохай буолуохтаах. Бу киһи туругун уларытар. Кырдьаҕас киһи тайахтаах кэлэн баран, тайаҕын быраҕан, оһуохайга киирэн, өргөтө көтөҕүллэн, аҥардас манна эмоциональнай өрө көтөҕүллүү диэн баар. Уонна ис сүргэҥ, дьиҥнээх сүргэҥ сүрүн көтөҕүллүүтэ диэн баар. Ол букатын атын атыттар. Санаа көтөҕүллүүтэ диэн. Санаата көтөҕүллүбүт киһи сотору буолан баран эмоциональнай көтөҕүллүү бу. Сотору буолан баран иһин биир эмоцията төттөрү түһэр, хамсыы турар буолар. Ол оннук өр барбат. Таах бу тас эйгэҕэ оонньууга көргө кубулутан биэр. Онтон оһуохайдьыт дьэ бу бирииһин туһунан саныы сылдьар буоллаҕына, толкуйдуу сылдьар буоллаҕына, итиннэ олох эмиэ оннооҕор күрэхтэһиини уолаттар киирэн күрэстэһэллэрин бу уйулҕа бөҕөргөөһүнэ уол оҕо туругун бөҕөргөтүүтэ диэн суолталаатахха уонна тута уларыйа түһэр. Ити барыта биһи оонньуубу көрбүт бэл диэтэр. Киһи туругун кытта сибээстээх эбит, ситимнээх эбит. Онно дьэ бу билигин эмиэ эргийэн кэпсэтиибитигэр эргийэн кэллэхпитинэ биир санаа, биир тыын диэн. Маны оҥорор алгысчыттар, маны оҥорор айылҕалаах дьоннор, маны оҥорор хас биирдии киһи бу манна улаханы суолта уурдаҕына, айылҕаны кытта ситимнэстэҕинэ, айылҕа тыыныгар киирэн, ол тыыны халайан, ол тыыны өй-санаа оҥорон, ол тыынынан сырыттаҕына, манна билигин дьэ үрдэ улахан охсуһуу буола турар. Архаалыы тыын диэн баар. Архаалыы тыын диэн бу сымыйа сыаннастар. Киһи бэйэтэ толкуйдаан үөскэтэн таһаарбыт сымыйа сыаннастара. Соҥноммут киһиэхэ соҥноммут сыаннастар. Билин ыччаттарбыт ханна да буоллун, Кытай буоллун, Дьоппуон буоллун, ити сыаннастары батыһан барыылара элбэх. Ити сыаннастарга бары күккүрээн көһөн хааллахпытына, оччоҕуна сир-ийэ эстэригэр диир. Оччоҕуна таах дьон өйө-санаата мөлтөөн, барыта хаччы эрэ харбыалаһан, аат-суол эрэнигэр аалыҥкайдаһан, бэйэ эрэ бэһирэн, оччотугар дьиҥ дьон туһугар сылдьар халайааччы даҕаны айылҕалаах да дьон суох буолаллара диир. Ол иһин дьэ манна бастакы сүрүн сыаннас көҥүл уонна дьон туһугар диэн өйдөбүллэр. Бу билиҥҥи халайааччыга даҕаны, айылҕалаах дьоҥҥо даҕаны үрдэ дириҥник киириэхтэрин наада. Бу туһунан өссө дириҥник кэпсэтиэхпит. Бүгүн күҥҥэ биэрбиттэрэ уу курдук этиппиттэрэ. Онон дьэ эмиэ айылҕабытын умнубакка, айылҕабытыттан тэйбэккэ, бары даҕаны алаас оҕолоро буоллахпыт, бары да сыһыы оҕолоро буоллахпыт, бары даҕаны үрэхтэрдэ тап, үрэхтэртэн, өрүстэртэн киэҥ хочолортон төрүттээх дьон буоллахпыт сахалар. Айылҕабытыттан тэйэ иликпит диэммин этэбин ити. Ол иһин айылҕабыт тыынын илдьэ тута сылдьаммыт Онон хара күүһүнэн, сутуругунан, кыһыл тылынан буолбакка, ис өйбүтүнэн, ис эйгэбитинэн ону халайаммыт иннибит диэки баран иһиэххэйин. Айылҕабыт анаан дьэ биһиэхэ күүстээх салайааччыны биэрдин. Кыраттан толлон турбат, улахантан даҕаны уйулҕатын хамсаппат. Дьон иннигэр таххан мин сахабын ээ диэн кыбыстыбакка сааппакка дорҕоонноохтук этэр. Дьоҥҥо-сэргэҕэ санаатын тиэрдэр күүстээх-уохтаах киһи. Ананнын, талалыннын, кэллин. Ол киһини дьэ айылҕабыт салайдын, айыыларбыт үүннээн-тэһииннээн илдьэ сылдьан Дьон норуот туһугар үллэттиннэр. Дом.